туташтар, Мәҗгин ТВ тагы һеҙҙең менән. 2022 йыл Рәсәйҙә мәҙәни мираҫ йылы. Һәм беҙ һеҙҙе боронғо кәсептәрҙе һаҡлаусы ғаилә менән таныштырырға теләйбеҙ. Улар Белорет ҡалаһында йәшәүсе Заһитуллиндар ғаиләһе. Үҙегеҙ менән таныштырып китегеҙ. Мин Заһитуллин Азамат Вахит улы, тормош иптәшем Зәйнәп. Әлеге көндә Белорет ҡалаһында йәшәйбеҙ, 3 бала тәрбиәләйбеҙ. Һеҙ нимә менән шөғөлләнәһегеҙ? Мин Эске эштәр министрлығында эшләп хаҡлы ялға сыҡҡас, әлеге көндә төрлө ҡул эштәре менән шөғөлләнә башланым. Мәсәлән, солоҡ соҡоу менән ҡыҙыҡһынам, ҡорт тотабыҙ. Шулай уҡ батман, тәпәндәр эшләйем, һандыҡ, ҡамсы үрәм, көйәнтә, шуны кеүек эштәр. Мин Белорет металлургия комбинатында эшләп йөрөйөм. Шулай уҡ буш ваҡытында бәйләм менән шөғөлләнәм һәм боҙа ҡоям. Нисек ул эштәр менән шөғөлләнә башланығыҙ? Минең ундай үтелектәр электән бар ине, әммә ваҡыт етмәү сәбәпле мына һуңғы ваҡытта ғына тотонорға мөмкинлек килеп сыҡты. Шулай яйлап эшләйбеҙ инде. Боҙа ҡойоу, беҙҙең боҙа бит инде башҡорттарҙың милли эсемлеге, бик файҙалы эсемлек. Шуға күрә беҙ ғаиләбеҙ менән боҙа эсә башланыҡ. Шуға ҡойорға булып китте. Был эштәргә һеҙҙе бәлки берәй кем өйрәткәндер? Солоҡ соҡорға, батман, тәпән эшләргә өйрәнергә мин Бөрйән районына йөрөнөм, Ҡотан ауылына, Коллегбәр ауылына. Мына һандыҡ эшләү башҡаларын үҙ алдыма һәм интернет селтәренән ҡарап өйрәндем. Боҙа эшләүҙе мин рецепттарын шулай уҡ интернеттан алдым, интернеттан алып, ҡайныһын бер нисектер үҙгәртеп, үҙемсә эшләйем инде. Ә кешеләр эштәрегеҙ менән ҡыҙыҡһынамы? Эйе, Аллаға шөкөр. Ҡыҙыҡһыныусылар күп, һораусылар күп. Хатта ҡайберҙә һатып та алып китәләр килеп. Шулай уҡ мына кем ҡымыҙ, боҙа ҡойоу менән шөғөлләнә, улар шул батман, тәпән һорайҙар. Туй ваҡыттарында һандыҡ, көйәнтәләр һорайҙар. Боҙаны ла ҡайһы ваҡытта заказға ҡойоп һатып та ебәрәм инде. Һеҙ оҫталыҡ дәрестәрен үткәрәһегеҙме? Ҡыҙыҡһынып һораған кешеләргә белгәнебеҙҙе өйрәтергә тырышабыҙ. Уныһы үҙебеҙгә лә оҡшай, кешене белгәнебеҙ менән бүлешеү. Шулай уҡ мына үткән йыл 7 егет тапшырыуында ҡатнашып, егеттәрҙе көҙгө һауыт эшләргә өйрәттем йүкә ағасынан. Шулай уҡ боҙаны ла кемгә рецепт кәрәк, нисек эшләргә, кемгәлер видео төшөрөп тә һалып ебәрәм, эшләйҙәр, рәхмәт әйтәләр, ҡоялар, эсәләр, һәр береһенә оҡшай. Күреүегеҙсә, халҡыбыҙҙың кәсептәре юғалмай. Ул беҙҙең ғаиләлә ҡәҙерләп һаҡланыла. Өлкән быуындан йәш быуынға еткерелә. Һау булығыҙ, киләһе осрашҡанға тиклем.